Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «خلق كل إنسان من بني آدم. خلق كل إنسان من بني آدم». Адам дуй, Адама, иза Дала кхоьллина хьуна боху, шен дегӀехь 360 сустав йолуш, хутталгаш уьш йолуш. ТӀаккха юха кхечу хьадисехь деана, царна тӀера сагӀина хӀума ялар тӀаьхьа ду аьлла. Оцу хӀора суставна тӀера сагӀина хӀума ялар тӀаьхьа ду аьлла. ХӀора дийнахь, оцу хьадисца хьуна дӀавахча, хӀора дийнахь 360 раз сагӀина хӀума яла еза. ХӀора дийнахь. فإنه يمشي, цу дийнахь и лелар ву хьуна боху, шен паргӀат лелар ву хьуна боху. ХӀунда ду и паргӀат? وقد زحزح نفسه عن النار, шен дегӀ жоьжахатин гена даьккхина цо боху. Цу дийнахь и лахь, хьайн дегӀ догӀуна жоьжахатин гена даьккхина а волуш, хьайн дегӀ эцна а волуш, лелар ву хьуна боху. И вирдаш лелош болу нах буй? Церан вирдаш хӀун вирдаш ду? СубхьаналлахӀ ду, бӀозза. Хуьлу цхьаболчеран догӀуна хӀора ламаз тӀехьа. Цхьаболчеран ла илаха иллаллахӀ ду хӀора ламаз тӀехьа. Цхьаболчеран догӀуна Ӏуьйранна 1000 ду, раза ду-кх уьш. АстагӀфируллахӀ цу юкъа доьшуш ду. Ла илаха иллаллахӀ цу юкъа доьшуш ду. И вирдаш лелош болу нах буй, уьш хӀун деш бу аьлча, 360 раз шаьш дала дезаш долу сагӀа дуй дийнахь, и дӀалуш бу уьш, кхин хӀун деш бу уьш? Деле шайн баркалла олуш бу уьш, муха олу, сов а бойла. Кхин хӀун деш бу уьш? Шайн догӀмаш жоьжахатех гена долуш бу-кх уьш. ЧӀогӀа дац и?